Phung kaham dolo khajani mare tai kiching song, tini phungo hwnkhe ang mai twi chabwi ne tabuk hwnkhe ang mekhla sumnani bagwi ne. Puila ang mekhla sumnani bagwi ne bono ang kinar rainanai, kinar kinar khe dangsigen ang suptini ang kosto wngnai se. Khaksa rai paibini ang tabuk tei khaksa rai tongo. Jen video no chajagwi nai tongnai rokno ang sao koina muchungo. Puilani simi paitha jora nai tongdi tai like, comment, share khainani ta pokdi. Tai kwtal nai tongnai rok chajagwi tongkhe subscribe khaidi, chajagwi khe ta khaidi. Nongni sa. Tabo ang ri sumnani bagwi tabo aro khwtwng doli tongo machine o, khwtwng doli paimani ulo tabo ang khwtwng hinkhe suchi o danai. Khwtwng suchi o daimiya ma khe ma kongkha, mokol power komwi thangkha, chosma se ma nasinai. Tabuk hwnkhe mekhla no sumna bagwi ang bono thebwi nakha, thebwi namani ulo tabuk ang kinar nino swkang supnai. Ang bo sumani kwtal nokho dolok mare tai kiching song. Waisa wuisu buini order mankha kai rogo subui rogo rohorjago. Ang bo swrwngtwi buini bo subui rohortwi hinwi ne. Tabo haino hai tei khaksa subui tongo ang. Ri sumnani mwkhang sitra langmani 12 mas mai masa ya hai wngwi tongkha. Totoro bo kunu kanjakya, khunju bo kunu kanjakya. Kanwi nangna nangmani hai da dolok, lipstick rok kwchak khe phulwi nana nangtimani hai da dolok. Double silai ri tongo tabuk hinkhe ang double silai rwdi hinwi sai kwlang thang ano bwrwi se. Kaham khe ma sumnai ang bo swrwngmani kwtal kwtal. Naithok khe subui rohorya hinkhe borok bo chajak glak. Bwkhano phano khali najak tiya, kolomo hwnwi se bwkhanai bwskango kari najak ti thapiri piri khlainai. Tabuk yang kina bai yang kina no ang subui painai kwchar tei phekaka kenchi bai. Tabuk hwnkhe sakani obo wngkha tamo hwnai bono sana se rwngya wngwi tongkha. Bwchangni. Bwchangni hino obo tabuk ang 2 inchi moto dolwi nai subui rinai. Kok samung samung rok pokjagwi tongo. Kok rok maya wngwi se. Sakani no ang dolwi subui paibai kha, sakani bwchangni no, tabuk tolani no ang subnai dolwi nai. Tolani hinkhe tei kisa kotor khai subui rinai. 3 inchi moto khaine. Soman soman khe subui rwkhe sijak glak bwla sakani bai tolani bubo hwnwi ne. Tolani khe tei kisa warwi ne 3 inchi moto khlaini subui ri paikha. Subui paibaikha dolok tabuk hinkhe ang alka samung tangnai phunuknai norokno. Naitokni norok. Obo hinkhe dragon fruit chwng chai paibai nai chara rimani. Ani bwsa okora kisa kisa torwi tongkha oro. Alaka jaga sei riphina bo olo taisa torkhe. Pudina puilani video norok nukha na thwi purajak twi luinai kisa kisa bulai najak. Tabuk khe kaham khe bulai nakha, kha srangjak ekdom. Omo khe kaising mosola, chana phuru rogo chwng bai sur sur ri chao tok bahan rogo. Moso kaima jaga se butua dalok achaijak, moso gasa achaiya. Sejana bai muma sing chanai andro, wak bahan mui mungsa songnai. Tini nogo borok phainai makhano kha tongthokjak ani. Mamui songnani bo srangjak, wak bahan rugui najak obo khe mosireng khainani bagwi. Obo hinkhe songwi bebe malai phinai dolok norok bai hani hai mare tai kiching song. Obo hinkhe hor warwini songwi rikha mungsa. Wak bahan mosireng khlai rikha mungsa. Tai awandro obo muma sing bai sejana. Wak bahan khe songwi tongkha muya kho. Tini bagwi aswkno ham.